Diyos maray na aldaw po sa indogabos mga tugang. Iayon ta po sa satuyang mga pangadyon ang mga minasunod na intensyones. Thanksgiving offered by Doti Monte and family, Yantero and Decena family, for blessings received and good health offered by Architect Chenli Menes and family, Tita Tambangan, Fe Bagadyong, Nitz Abio and family, Matias family, Rubio family, blessing received and winning of Governor Luigi Villaferte, offered by Robredo family, Sis Verdi Balang and family, for BBM Sarah Victory, offered Brad Felix Riva and family. Special intentions for safety, good health, and financial success of Mary Jane Roderick, Maria Francia, Hector, Virgie, Alexis, Judy, Luis, Marie, Naina, Christian, Joseph, and Bibi, by Llantero and Decena family, for good health and recovery of Ernesto Velasco Jr., who has bypass operation, offered by Emily Velasco Relucio. Complete healing of Ramon Rabinitas, offered by Nitz Abio and family. Eternal repose of the souls of Gregorio, Irene, Saturnina, Aaron, Pablita, Maria Clara, Antonio, Epifania, and all souls in purgatory, offered by Llantero and Decena family. Liwat Diyos maray na aldaw po sa indogabos mga tugang, ngunyan iyon ay kalimang Domingo kan Paskwa. Ang kaugmahan, mahalaga sa buhay nin tao. Mamundo ang buhay kung gabos na lang trabaho, asin mayo nin pahingalo. Alagad, makakamtan man ang kadisganaran kung ang hanap ta sa buhay gabos na kaugmahan. Sa laog kan 40 aldaw kan pakalapas, inaalok kita sa simbahan na mag-ugma ta si Kristong paratubos na buhay liwat. Kita naging mga aki nin Diyos asin nabuksan sa to ang balaog na makaibahan niya sa God paman. Alagad, di niya to paglingawan na ang kahadean nin Diyos pinupunan pa sana. Ang kapanoan kaini maabot pa sana. Kayaan sa tung buhay, yaon pa sa pagultanan kan kahadean na uyan na alagad daipa. Ang satuyang Santa Misa, pamamayuhan ni Reverendo Padre J. Aguilar, Parochial Vicar, Immaculate Conception Parish, Concepcion Pequeña, Naga City. Matindog po ang gabos, as in awiton niya to ang awit sa pagpuon. Magsamba, magpasalamat kita sa ngalan niya. Uyang Diyos sa iyang natanggapin ng Panginoon. Siya minatahog ang pangkaliban puso sa iyang malumaan. Sa ngaran ka na maasin kanaki, patin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesu Kristo ang kagurang nanta, ang pagkamuot kan Dios.
asin pakisumaro kan Espiritu Santo mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaomay kan mga nagsosolsol, kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo, maherak ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa tuan Diyos na makakamhanasin pagkapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kaurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa lagat katuminongan, sa mga taong marahayang mo. Ginoong ang ikatimunog ng ika, sinasambali ika, pinapamugay ika, pinapasalamatan ika, ulikan tagulakong kamurawayan. Kagurang na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na King Bugtong Hesu Kristo. Kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan ginawa. Kairaki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan ginawa. Akuan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa tuo ka naman, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog, kahalangkaw. Yesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos Ama ni Jesu Kristong kagurangan niya mo, pinahayag mo sa mga banwaan an sa iyang kaligtasan. Panua kami kan mga tataramon nin bagong awit, dangugaan awit na ini, awit nin kaugmahan, hulitan na buhay liwatan sa imong aki, si Jesu Kristong kagurangan niya mo, sa imong aki na kaiba mo, asin ni Espiritu Santo, nabubuhay asin naghahade Diyos sa panahon, na daing kasagkoran. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Ipinahayag ni San Pablo ang importansya kan tunay na sakripisyo tanganing makalaog sa kahadean. Ang pagsakit, masasanglian nin kamurawayan. Hinanyogon po niya to ang enot na babasahon. Kan masunod na aldaw si Pablo, kaiba si Bernabe, nagpaderbe. Pagkatapos na ikarukyaw ang marahay na bareta sa banwang ito, nagkaigwa nindakol na mga disipulos, nagbalik sinda sa Listra, Ikonyo, asin Antioquia. Pinasarig ninda ang mga disipulos, asin sinadol na magdanay sa pagtubos. Olay ninda, kaipuhan na kita magtios nindakol na kasakitan bago makalaog sa kahadean nin Diyos. Sa lambang komunidad o simbahan, nagbugtak sinda nin mga namamahala
Namibi, nag-ayono, asin idinusay ninda sa kagurangnan, an sa indang tinubod. Nag-agi sinda sa Pisidia, asin nakaabot sa Panfilia. Nagrukyaw kan marahay na Bareta sa Perge, nagbaba sa Atalia, asin duman nagsakay pa Antioquia na sa indang pinaghalian. Duman sinda idinusay sa grasya nin Diyos para sa misyon na sa indang nautob. Pag-abot, tinipon ang komunidad, inosip ang gabos na ginibo nin Diyos huli sa inda, asin kung paano binuksan ang pintuan nin pagtubod sa mga pagano. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, o umawon sa gudpaman an sa imong ngaran sa kuyang hade, asin sa kuyang Diyos. O umawon sa kudpaman ang sa imong ngaran, sa kuyang hade, asin sa kuyang Diyos. An kagurangnan, maugayon asin maherakon, maluya sa pag-anggot, mayaman sa pagkamuot. An kagurangnan, marahayon para sa gabos, mahihirakon para sa gabos na linalang. O umawon sa kudpaman ang sa imong ngaran, sa kuyang hade, asin sa kuyang Diyos. An gabos mong mga linalang, magpapasalamat sa imo kagurangnan, asin an sa imong mga surugoon, magpapasalamat sa imo siringman. Sa indang ibareta an kamurawayan nin sa imong kahadean, asin sa imong kapangyarihan, O Diyos. O umawon sa kudpaman ang sa imong ngaran, sa kuyang hade, asin sa kuyang Diyos. Ipapamidbid ninda sa mga tao an mga gibo mo, an kamurawayan nin kahadean mo, an kahadean mo daing katapusan, mag-ahadi ka sa panahon na daing kasagkuran. O umawon sa kudpaman ang sa imong ngaran, sa kuyang hade, asin sa kuyang Diyos. Sa bagong buhay na iwinaras ni Kristo, yaon ang tunay na kaugmahan. Sa bagong buhay, mayo na nin pagtangis, yaon ang kaugmahan na may pagkamuot. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro ning kapahayagan. Dangan nahiling ko ang bagong langit, asin bagong daga, an enot na daga na pinaw, asin ang dagat daina. Nahiling ko ang banal na syudad, ang bagong Jerusalem, nahiling hali sa langit, hali sa Diyos. Magayon, siring sa nobya na ginugubingan para sa iyang esposo. Dangan ang sarong makusog na tingog na hali sa trono, nagsabi, Yaon digdi ang Diyos, kaiba kan mga tao, kaiba ninda, nag-ierok sa Diyos, sinda magiging sa iyang banwaan, asin siya magiging sindang Diyos na magdadanay na kaiba ninda. Papahido ninda ang gabos na luha sa saindang mga mata. Daining pagtatangisan, daining anuman na kamunduan, huli ta dainin daing kaibanan, kinaban. Ang nagtutukaw sa trono, nagsabi, Ngunyan, bagong kinaban, ang ginibo ko. Ang tataramon ning kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Alleluia, alleluia, kami ay kalindahan. Ang iyong pag-ibig, kapayapan, at katarungan, alleluia. Alleluia, ay gawin mong daan ng iyong
An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakaluwas ni Judas, nagsabi si Jesus, "Hunyan, pag-uumawon ang akin tao, asin huli sa iya ang Diyos pag-uumawon. Kung ang Diyos pag-uumawon huli sa iya, pag-uumawon man siya nin Diyos sa madaling panahon. Mga aki ko, dai na ako mahahaloy sa Indo. Bagong tugon itinatao ko sa Indo. Magkaminuotan kamo, siring na ako namumuot o namuot sa Indo. Siring man ang pagkaminaruotan nindo, digdi mamimidbid na kamo mga disipulos ko, kung nagkakaminuotan kamo. An marahay na bareta nin satong kaligtasan, Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po ang gabos. kanako seminarista pa, sa pag-adal sa seminaryo, saro sa mga interesting na mga subjects, asin mga usipon, pagtubod, iyo an kabanalan, an pangapudan sa kabanalan, asin sa siring na interes, nagkaigwa man ako nin mga paghinguwa na sabuton kung paano maging banal, paano maging harani sa Diyos. Nakaabot ako sa mga research sa istorya kan simbahan. Naaraman ko na saro sa prosedyemento o paagi, tanganing ang sarong tao na nagadan, maiproklama kan simbahan, na yaon na sa langit, itong inaapod na canonization, na banal, sa paagi kan Vatican, Congregation on the Causes of Saints, yung nag-aadal kan mga buhay kan mga gadan, na naging marahay na tao, naging marahay na Kristiyano. Asin saro sa indang mga detalyado na pag-adal kan buhay, iyo an elemento nin suffering. Na ang sarong tawong ining banal nag-agi nin sakit. Igo siyang inagihan na pagkapagsakitan. In short, ining taong ini nagluha man daw sa kapagsakitan nin buhay. Nagngalas ako, asin ako nagkaigo ako, taano ta kaipuhan saro sa requirement na hinahanap kan simbahan sa sarong tao na yaon na sa langit, iyo na nag-agi siya nin kasakitan sa kinakba na ini. Tano ta siring, naghahapot ako, ninhulita kitang mga tao, habo ta na magluha, habo ta na maghibi. Gusto ta maugma sana. Gusto ko nga ni happy sana permi. Habo kitang may problema, habo kita na may kadipisilan, habo kita na may nadidepress, habo kita na didisappoint. Ining mga taong ini, frustrations, kung pwede sana, dahin mangyari sa buhay, nagdudulag kita dyan, di ba? Sa gabus po kayo, kung sisay baligdan gusto na magsakit. Alagad, naggalas ako, asin ako naging mas lalong interesado, kung ano ang igwa sa sakit na hinahanap kan simbahan sa sarong gadan na naging nabanal ang pagkabuhay digdi sa kinaban. Takon mayo po ang element of suffering, may doubt ang sarong tao, na dai siya nag-agi, dai siya nakisumaro sa pagsakit asin pagkagadan ni Hesus Kristo, na yuan burabod nin kabanalan. Buot sabihon, kaya naghapot ako, ito inipalan nga kong mga taong ini na pinagmimirar kong mga banal, San Juan Pablo II, Mother Teresa of Calcutta, Pedro Calungsod, asin iba pang mga banal, Lorenzo Ruiz, yan, gulpihon yan. Na-found out kan simbahan na igwang suffering na element sa buhay ninda.
Buot sabihon palan, inaako kan simbahan ang saro sa realidad kan buhay nin tao, iyo an the reality of suffering. The reality of suffering. Sisay sa tuya digdi andain nagsasakit. Sisay digdi sa tuya andain na di-disappoint. Sisay digdi andain na po frustrate. Sisay digdi an mayong problema. Sisay digdi an mayo lamang nin kagabatan sa buhay. Sisay digdi an mayo lamang kapurisawan sa buhay. Hayahay gabos. Gayod kung igo digding magsabing, ako Father, mayo kayan, pwede nang magluwas digdi sa simbahan na ini. Ano po, tayaon kita digdi gabos, ninhulita, nagtutubod kita na ang mga siring na pangyayari kan tao, parte kan sa tuyang enot, pagiging tao, ikadua, pagiging Kristiyano. Element of suffering. Dakulon iyan, dakulon ng mga lalawgon iyan. Suffering sa relasyon, suffering sa mga, sa paghilang, suffering sa mga, halimbawa, mga daay mo na achieve na goals, may mga pangarap ka na daay mo na abot, may mga gusto ka na daay mo nangyari sa buhay mo, mga pangadji na daay na nasisimbag. Dakulon yan. Dakulon yan. Iba nga ninhulid sa disappointments, nagpapatiwakal. An iba, daay na ninda kaya. Talagang Pero alagad, sabi kan simbahan, ang element of suffering, lalong-lalo na kung ini hilingon sa matakan pagtubod, ini magtataonin kabanalan sa sarong tao. Totoo man ang God, ang first reading ngunyan sa Acts of the Apostle, si St. Paul, asin si Barnabas, diba? Si Bernabe, asin si San Pablo, naghinguwa, naglalapigot, daisin na nagpupundo. Grabe sinda, talagang sigidoan sa indang pagrukyaw kan maray na bareta. Dawa nga ni igwang kadipisilan kan panahon na ito. Hayahay na kutaan buhay ninda, trangkilo kutaan buhay ninda. Alagad din dulita nagsunod sinda kay Kristo, nakisumaro sinda sa kasakitan. Sinda mismo, pinagwawanted, asin sinda mismo, tago ng tago, nagdudulag pa digdi, pagyaon naman digdi, mabalyo na naman duman sa banwang saro, pagyaon na naman duman sa banwang saro, madulag na naman pa duman, mayong katrangkiluhan. Pero alagad ang magayon digdi kay Barnabas, asin kay St. Paul, nagpadagos sinda, dahil sinda nagpundo. Dahil sinda na disganar, kan makamati sinda nin kamunduan, kan nakamati sinda nin kadisganaran, kan namati sinda nin panluluyang buot, dahil sinda nagpundo, dahil sinda naguntok, asin padagos sinda, sigido sinda, pirsado sinda, sa pagsunod, asin sa pagrukyaw, kan marahay na bareta, na si Kristo na buhay giraray. Iyon ang buhay ni Barnabas, asin ni San Pablo, dahil sinda nagpundo. Nagpadagos sinda. Sabi po ba sa first reading, kung dahil po kamo nagdangog, habang sinda nagurukyaw kan maray na bareta duman sa mga Christian community na pinagbinilog ninda, sabi ninda Paul asin ni Barnabas, sabi ninda sa inda, an kapagsakitan, tinutugutan kan Diyos, tanganing sa indong pag-agi sa kasakitan, madara kamo sa kamurawayan. Buot sabihon, nagtutubod si Barnabas, asin si Paul, na an kapagsakitan, pwedeng maging dalan, pwedeng maging paagi, tanganing pagmurawayon kita kan Diyos. Pagmurawayon kita kan Diyos. So, mga tugang, ini po pinagpatutuhanan kan sa tuyang simbahan. Asin ini pinapadagos nyato ngunyan ng mga panahon na ini. Sa gospel po nyato ngunyan, namati mismo ini ni Kristo, ining kadisganaran na ini, ining disappointments na ini, ining problemang ini, ninhulitaan sa tuyang gospel ngunyan, sa Ebanghelyo ni San Juan, enot na berso kan Ebanghelyong binasa, sinabi numan, pakatapos, pakahali ni Judas Iscariote. Ayan, pinunan ang Ebanghelyo sa paghali ni Judas Iscariote. Buot pong sabihon, naghali na si Judas Iscariote duman sa pagtiripon
sa huring pamanggihan. Buot sabihon, gigibuhon na niya ang pinakamaraot na gigibuhon kay Kristong kagurangnan ta, an papasaluiban siya. Buot sabihon, si Kristo mismo dain naging exempted sa pagmating ininin kadaugan, kasakitan, panluloko, asin iba pang mga negatibong mga pagmati. Alagad an magayon kay Kristo. Pakatapos niyang mamatean ang mga disappointments, frustrations, pakahali ni Judas Iscariote. Ano ang mga masunod na berso kan Ebanghelyo ni San Juan? Itinao niya ang last will and testament nin kaguranganan. Ano itong last will and testament? Magkaminuutan kamo, siring na ako namuot sa saindo. Love one another. Buot sabihon, nagkakaigwa palan meaning and suffering. Nagkakaigwa palan meaning and disappointments and betrayal ang mga kaputikan. Pwede palan ining atubangon sa ngaran nin pagkamuot. Yan. Ano po? Iyo po, yan, ang magayon, ang maray na bareta ngon yan. And because of love, suffering, and all the ordeals of life can have its meaning. May kahulugan sa sarong taong namumuot. Mga tugang ko sa pagtubod kay Hesukristo ang kagurangnan ta, si isay baya sa to, anda inag-aagi nin mga kagabatan sa buhay. Daay man lugod kita mawaran nin paglaom. Kitang mga Kristiyano nagtutubod kita. Arog ki San Pablo Apostol, asin ni San Bernabe Apostol. Sinda mga enot na mga parasunod ni Kristo. Sinda man mga enot na nakamate nin frustrations, nin discouragements, nin pagiging daog sa buhay ninda. Alagad, ining mga Kristiyanong ini, nagpatotoo, daisinda nagpundo, nagpadagos sinda, asin, an sa indang pagpadagos, nagtao sa inda, nin kapangganahan. Kapangganahan. An kapangganahan na iyan, minahali, bako kung kiisay paman, kundi minahali sa pagkamuot ni Kristo na nabuhay liwat. Habuta na magsakit. Nagrarayo kita sa pagsakit. Alagad, pwede palan na ining mga pagsakit na ini maging dalan asin instrumento tanganing kita magkaigwa nin kamurawayan o kabanalan. Matindog po. Nagtutubod ako Sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Hesukristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan. Halik duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. pamibinin banwaan, sa malaad na pagtubod kay Kristo, nabuhay liwat, mamibi kita sa amang langit nun. Kagurangnan, hinanyuga an pamibi nin sa imong banwaan. Kagurangnan, hinanyugaan pamibi nin sa imong banwaan. Namahiling sa banwaan nin Diyos ang tanda asin tunay na pagkaminuotan, asin pagkasararo, mamibi kita sa kagurangnan.
na ang tugon ni Kristo sa Ebanghelyo ngunyan, mautob sa gabos na banwaan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, ninyuga ang pamibin sa imong banwaan. Na ikapahiling nin gabos asin lambang Kristiyano, na sinda mga disipulos ni Kristo, mamibi kita sa kagurangnan. Naan mga nagtitios, mga nagugutom, mga dukha, mga nagihelang, makamati na sinda mga namumutan nin Diyos, mamibi kita sa kagurangnan. O Diyos, sa muyang paalawan asin kusog burabod nin gabos na pagkahirak. Hinanyuga asin kahiraki kami ngunyan, asin sagkod paman. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Sa'yo ang lahat ng ito. Muli kong handog sa'y kapatnubayan, may pagkari ang lahat ayon sa kalooban mo, magbus ka, Thank you. God bless. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sako asin sa indong atang maako lugod kan Dios amang makakaman. Ako man lugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Dios na mahihirakon huli kaining atang, ihiniras mo sa mo an sa imong Dios no nabuhay, an gabos ming mga gibo maliwanagan kan sa imong katutuohan, inihinahagad mi huli kay Hesus Kristong kagurangnan. Amen. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. maninigo asin dapat. Toong maninigo asin dapat matano si nakakaligtas na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon. Ata ngani mas mamuraway ni iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Huli ta sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, an gabos is na isinikwal binabag-o, asin an karahayan kan buhay binabalik sa mo, ki Kristo. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma an gabos sa bilog na kinaban, kaya ang mga langit no na bertudes, ang mga angheles na potestades, nag-aawit kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos no nagsasabi. Sa imong kamurawayan, Hosana sa kaitaasan, paladanan minadigdig sa ngaran ka, kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. Maluhod po.
Kurang na ani ka ng gadan banal, borabo din kabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, ipabanala ka ng buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesus Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagkuha siya kan tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainan sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuha niya maninkali sa singiraray, pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bag-o asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini paggibohon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkaganan mo, kagurangnan, ipinapamaehan mo. Ang pagkabuhay mo, liwan, ipinapahayag sa Kaya kami nagurumdum kan sa iyang pagagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa Francisco, asin kan sa mong Obispo Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumdumas sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon, kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen, ina kan Dios, kan mga banal na apostoles asin gabos sa santos, nakaidtupa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesus Kristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos sa kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas sa tugon, asin pinanood kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi, Ama niya mo.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesus Kristo. Sa imong kadehan, asin ang kapangyarihan, siringan ang Hesus Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa Indo, hansa kong katuninongan tinatao ko sa Indo, hari paghilingaan sa mong mga katalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaboronyog, sosog sa imong kabuotan, ika na nabubuhay nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo, magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Maluhod po. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sapuyang harong, alagad magtarang ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan.
Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Maugayo na Ama, ining misteryo na samong inako, makatao sa mo nin bagong buhay sa saimo. Huli kay Kristo, samong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po sa kadikit na panahon. Pasalamatan ta po ang satong celebrante ngunyan na sa Reverendo Padre J. Aguilar. Ang satuya pong mas sponsor as in Choir Adonai's Love Community. Ang akolito, ang mga nagbasa as in Ministro Laico, ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf as in ang saindang pag-iriba. Asin ang gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa indo gabos. Pasalamatan taman po ang management kan PBN Broadcasting Network asin kan Converge sa padagos na pag-ere kan misa nin banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga asin sa PBN Broadcasting Network asin Converge Channel 9 asin may hinanyog sa OKFM. Madadalan po ang misa nin banwaan sa Facebook, live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin banwaan. Dahil po paglingawan na i-like asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon, na dai nakakaatindir kaining Santa Misang ini. Salamat po sa inyong gabos. Matindog po ang gabos. Sa tuya pong gigibuhon an bago itao an huring bendisyon, sa tuya pong gigibuhon an espesyal na pangadji para sa mga tugang nyatong naghihilang urog na si mga yaon sa harong, mga homebound, nakaipuhan ang pangadji nyato. Laog nyato sa tuyang presensya, ang mahal na kagurangnan. Gabos na naghihilang, yaon sa harong, susulo-sulo, sa mga tugang na nagsasakit, sa mga lonely ngunyan, sa mga nawawaran ng paglaom. Puno niya to ang makapangyarihan na pangaran ni Jesus, na buhay liwat. Jesucristo na buhay liwat. Aleluya. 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 Ino mo may kagurangnan. Jesus. Sa kapangyarihan kan sa imong liwanag. Sa kapangyarihan sa imong pagkabuhay liwat. Inoomaw mi ika, hinhulit ika marahayon. Inoomaw mi ika, hinhulit ika pagkamuot. Inoomaw mi ika, hinhulit ika mahihirakon. Sa kapangyarihan kan sa imong ngaran, Jesus na kagurangnan, nabuhay liwat. Haleluya, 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 haleluya. Bulungon mo ang mga tugang nyamo na nagsasakit. Hinhulikan paghilang. Mga tugang nyamo na yaon sa harong. Bukulugan payo. Ang mata, di nakakahiling nin malinaw. May mga tumor sa utak. Di nakakataram. May hilang sa liog, may bukol sa lalamunan. Sasakit ng high blood, diabetes, may sakit sa puso, may bara sa mga ugat, garatok ang mga ugat, di nakakahiro, makulog, kagurangnan bulunga, ipahiling mo an sa imong kamurawayan sa sainda, dutaan mo, sindakan sa imong mga kamot nin pagkabuhay liwat. Mga tugang nyamo na may hilang sa kidney, bituka, atay,
maati ang dugo, di nakakalakaw, may gout, may bato, bulungaman sinda kagurangnan, mga paralisado, may stroke, di nakakahiro yaon sa harong, bulungaman sinda kagurangnan, ngunyan mismo sa ngaran mo, nagtutubod kami, na ika ang Diyos nin pagkabuhay liwat, asin para bulong niya mo gabos. Ang gabos niya mong helang pakipaumaya, nagtutubod kami, asin naglalaom kami, nagsasarig kami sa imo kagurangnan. Sa kapangyarihan man kan pagkabuhay liwat, pinapangadji mi man ang mga tugang niya mo ngunya na nagsasakit, ninhuli ta binayaan, nagsusulo-sulo, yaon sa harong mayo na binayaan kan agom, binayaan kan mga mahal sa buhay, namamati ninda na sinda mayong kaibanan, kagurangnan pakidumanan mo sinda, asin ibanan mo sa indang pagsulo-sulo sa pagkabuhay, mayo sindang ibang maasahan, kundi ikasa na sa mga depressed, sa mga disappointed, mga emotionally hurt, mga nakakamati nin kadaugan, dahil ako ang kadaugan sa pagkabuhay, habo nang magtrabaho, mayo na nin paglaom, kagurangnan pakisuruga, asin pakisaluhaman kami, pakisaluhaman sinda, ninhuli ta ika ang Diyos kan pagkabuhay liwat, ika ang Diyos nin paglaom, nin pag-asa, ika ang Diyos nin kapangganahan. Kagurangnan, bulungaman kami, bilugaman kami, asin buhayaman kami. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Hallelujah. An huring bendisyon, an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan. An Ama, asin an Aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Lakaw. Tapos na an misa. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalangin kinaban,